जेई मेन 2024 अप्रैल यहाँ पर एक क्वेश्चन गिवन है जो कि कॉन्टीन्यूटी के कंसेप्ट पे बेस्ड है। ये जेई मेन शिफ्ट 2024-27 जनवरी शिफ्ट 1 में पूछा गया है। यहाँ पर हमें फंक्शन गिवन है एफ एक्स इज इक्वल टू ए 7x माइनस 12 माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन बी मॉड ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस 7x प्लस 12 when x less than 3 and 2 power sin x minus 3 upon x minus greatest integer function x 4x greater than 3 and small b when x is equal to 3. So here if S denote the set of all order pair AB such that fx is continuous at x is equal to 3, तो यहाँ पर हमें फंक्शन x is equal to 3 पे continuous given है। देन द नंबर ऑफ एलिमेंट इन एस, तो हमें एस के अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट फाइंड आउट करने हैं कि कितने नंबर ऑफ एलिमेंट होंगे। और एस किसको डिनोट कर रहा है? ऑर्डर पेयर ए बी को। एंड ए एंड बी वी विल फाइंड आउट बाय द कंसेप्ट ऑफ कॉन्टिन्यूटी बिकॉज यहाँ पर फंक्शन कॉन्टिन्यूस गिवन है। सो लेट्स सी हाउ वी विल सॉल्व। सो हियर सिंस fx is continuous, since fx is continuous, so f of 3 minus that is left hand limit, f of 3 plus that is right hand limit is equal to the function value. जब आप यहाँ पर लेफ्ट हैंड लिमिट फाइंड आउट करेंगे दैट इज f of 3 माइनस देन लिमिट x टेंड्स टू 3 माइनस a मल्टीप्लाइड बाय 7x माइनस 12 माइनस एक्स स्क्वायर 7x minus 12 minus x square and modulus. Now listen, ये जो modulus है that is mod of x square minus 7x plus 12, this is we have to think about कि x square minus 7x plus 12 we can write down x minus 3 into x minus 4 in the mod. For x less than 3 this mod will be open positively. You can check for x less than 3 this mod will be open positively. So here we will write down that is x square minus 7x plus 12 positively we open the bracket. Now you can see that they both will be cancelled out by minus 1 time. So the left hand limit that is f of 3 minus we find out is equal to minus a over b, equation number 1. Similarly, when you will find out right hand limit f of 3 plus, so f of 3 plus will be equal to limit x tends to 3 plus 2 raised to the power sin x minus 3 over x minus greatest integer function of x. Now here also for x greater than 3 you can check that is for x greater than 3 greatest integer function of x will be always equal to 3. So that's why x minus greatest integer function can be written in the form of x minus 3. So here we will write down again that is this limit can be written as limit x tends to 3 plus 2 raised to the power sin x minus 3 over x minus 3. So when you will apply the limit, so it will we can use the standard limit that is limit x tends to 0 sin x upon x will be equal to 1. So this standard limit we can apply. तो जैसे ये लिमिट स्टैंडर्ड लिमिट हम अप्लाई करेंगे देन इट विल बी 2 raised to the power 1 that is 2. Also f3 we have to given equal to b. Since the function is continuous, so finally we can write down the function is continuous, so minus a over b will be equal to b will be equal to 2. So the value of b is equal to 2 and the value of a will be equal to minus 4, because when you will put the value of b is equal to 2 then the value of a will be minus 4. So there is only one order pair minus 4 comma 2. So the answer will be, because यहाँ पर क्या पूछ रहा है the number of element in S, so यहाँ पर एक ही number of element है, so the answer will be option number C.